Eugene, magamba nkhani ya Saulos Chilima. Inquiry ya Saulos Chilima ija. Ma organizations ku Malawi mukufunika muwapemphe anthu aku parliament kuti mafunso onse anthu amene mudzayitana kumafunsa mafunso mupange zinthu zokuti zikhale live pa ma TV stations onse ku Malawi ko, pa social media. Tikudziwa zokuti pakali panopa tilibe proper TV stations ku Malawi. MBC TV ndi aboma manager Brian Banda ndi gulu lake, anthu amene ajawa, they are not going to give you a real picture of what's going on. Sanitized news is not what we want. Zikhala raw. Parliament ndikumalo kumene kumafunika kuzituluka chilungamo. Parliament kulibe zokuti uyu ndo wa chipani cholamulira, uyu wa opposition. Parliament uja ndikumene kumafunika chilungamo chenechene chidzooneka. Ngati amakubisira chilungamo kuma high court, kumalo ena ndena, kuma newspapers, kuma chikalongolo wa parliament. Imene ija ndi nyumba ya Malawi. Parliament ija ndi nyumba yathu ife wa Malawi. Aliyense amene ali kumene kuja tinamuyikako kuti azipanga representative. Ndi akamaka afunsa mafunso anthu aja, inuyo Amalawi mudziona kuti komiti iyi ikuyenda bwanji. Mukaona kuti mafunso akufunsidwa ndambwerera, ndikupatsani example. Komiti ya parliament imene napanga za Amarilis Hotel ija, ife timauza anthu kuti palibe chimene aphulepo apa. Komiti manager anaitana wina aliyense ndikupereka ma recommendations kuti uyu muchotse ntchito, acting SCB director tanchoseni ntchito, uyu attorney general tampangeni investigate, uyu mpangeni investigate. Colin Zamba sana tulukire mpaka na leo. Mukudziwa chifukwa yake Colin Zamba sana tulukire? Chifukwa yoti ali MCV kucha drama zijagaba amagaila so anthu a DPP olo atatuluka mboma anatenga chikwama ndikuwapatsanya mata DPP. Ndi chifukwa yake sanga mpange prosecute. Dziko lanu lija pakali panopa mukumapanga elect ma criminals. The ma criminals amanena kuti chani, it's a cartel, amapanga inherit each other's crimes. They amapangana protect. For example, amene akhale minister wa minister wa energy apanga pick up corrupt practices their previous minister wa energy. They take it from there. Then for our sanga mangani ya SCB director atenga makesi za SCB director waka sanga mangani. When you are looking at a government that operates like that, mungo twazoli dzikoli the failed state. Pakali pano pa Malawi imoneka yoncho. De umafunika muzikhala anthu aja kuti vigilant people. You have to be kumafunsa mafunso kuti kodi dziko lathu lili kupita kuti. Kodi sitingakhale ndi zinthu zikhala live tiziona zikuchitika. Because mukapanga inquiry ya commission imene ayika kuti mupange investigate imfa ya Chilima, ndikumangubisira niso ndiye kuti munangothetsa. China chilichonse likhale panterete kuti Amalawi muzitha kuona kuti uyu wafunsa funso lakuti awu akanika kuyankha izi. Explanation is kuenda bwino. Izi sizikupanga it's not making sense. Mukamapanga zimene zonse muzazindikira kuti transparency ili kodi ku Malawi. Kumapakali pano kulibe. Nde ikamabwera za imfa ya Chilimatu zikukhudza anthu ambiri. Anthu ambiri kwambiri. Ena ntchito yawo ndiyongotseka pakamo. Ena ndiyoyang'ana kumbali. Ena ndiyonetsetsa kuti my investigators asapeze information. Ndi gulu limene lapanga benefit. You know,
chilima uja amafuna kulula zinthu amene uja anatsala pang'ono kuti aulule zinthu anakangoulula zinthu zimene chilima amafuna kulula bwezi dziko lonse bwezi system imene ilipoyi itapanga collapse anakapanga collapse system chilima uja taganizani inuyo kuti munthu wokuti a DPP amafuna afe munthu wokuti a MCP amafuna afe aliyense amafuna kuti chilima uja afe because change munthu wofuna kusintha dziko akabwera amene amanjenjemera santhu amene ali mboma okhaya a opposition amboma aku civil service kuti ku judiciary aliyense amachita mantha because munthu amene is bringing a new world order, a new discipline. Ndanthu achamaopa zimene zija ndi pamene anthu onse amathamangira kuti tipeze njira akapanda kumupha amamuonongera mbiri akakanika kumuonongera mbiri amapezera zifukwa zokuti angomanga milandu ya chilima ija anamangidwa ija pale anthu ena amene analandira nawo ndalama zimene zijakwame sanamangidwe nawo koma chilima yekha anamanga watuluka kumene kuja because chilima anali ndi nzeru zake, he was smart. Anauza kuti okay tabweresa ma details a meeting imene tinapanga ija pa internet ananena kuti for security purposes at national security sitingabwerese ma details amene achawa pa internet. National security akete Malawi national security ndananga bwere ku Malawi kutsatononga ife kuzati police kuti bera information tili ndi chani bweretsa information ipa nde achina wotanya milandu kuti mudziwe motive imene napangiso ndege jaigwe muyambe kaye mwapanga investigate former army general lawyer ucha wa army ucha amamuti ndano brigadier general ucha anali nawo involved wa army mumudziwa mwabweretseso amene aja mwapange interrogate muona motive yakulu imene anamupha chilima ndikukuzani ngati mufuna mudziwe amene anamupha chilima muyambire kumene kucha mubwera chonchi mlandu wa chilima wa bribery ucha the bribery charges sanali yekha analipo anthu ambiri panali brigadier general Dani Kuwali was there. Dani Kuwali sana mangidwe nawo. Dani Kuwali ndi nzake wa Noel Kaira ukuje deputy inspector general wa police gulu lonse ili lukudziwa apo kanthu pa imfa ya chilima. Vuto la ku Malawi maopana anthu kuopa maopa uyu kumuopa uyu mukankanika munthu kumuna mizira nkhani ili kumutukwana pa internet kutani chifukwa chokuti mukufuna anthu asamve zimene munthu chako yangu ndimakumana ndi anthu ngati ife we don't care because ife timapanga survive without tying ourselves to anthu andale ine ndikukamba panopa kuti mukamapanga investigate and I would love to see justice for the Chilima family. Zita kundisangalatsa kwambiri nditangoona kuti mwapangadi convict anthu amene anapanga ngozi manage ndingasangalale. I'll be jumping up and down as a happy man, you know. Nditakusangalala kwambiri, like so happy. Yofanya kuti for the first time in our life taona the justice happen. Kuna shirika Mwanza Mothers ichi bagiri muluzi makumbukira anakaifukula mitembo ya anthu amene aja ina Gadama Chiwanga Sangala tinali kusivo uchi tinali tili ana tinkaonera zimene zichi koma kuona kusangalala kwa anthu kuti ndeiwe wotanya milandu ndi gulu lako tasangalatsa mtundu wa Malawi tapanga ni zinthu zoti mumange anthu mwinaso ndi nthawi yoti iweyo ikupanga build as a politician koma udana ndi anthu ambiri udziwe zokuti udana ndi anthu heavy udana ndi azinzako because ambiri azinzako were involved. Are you going to stand up for Malawi? This is your litmus test yako tibere. Okay.